Assam angkangpi along corona avur kangdang bom ajok Assam Disaster Management Authority atum pen Assam angkangpi ahithi kulat anta anerlo porphai isi pen lote ingkirlap nangji pu pangdak pondetlo. Laso pen ajok Diphu arongsopi ahithi atovar arai along Karbi ariso atum kecho kejun akulat kachobidun atum kaningri. Non laso kimi aron pangdak pondet pen kulat porphai isi pen lote ingkir nanglap ajok arnisi hajira anta chelongle. Arnisi along sika phokep lapen pharo isi anvet. Bonta laso corona avur kave ahut ke arnisi along sika pharo krehini lapen pharo krepho an longpon pusi ningri pon rinti. Laso corona ke avur non Assam angkang along nangkejum pura ajok pen Assam sorkar atum pen sitame anerlo porphai pen isi pen kulat sitame kangkir pon ado arloso aron thik pon koklo. Laso aphuthak pen ladak korte atum alanglitum ladak choran ahui alanglitum ladak kechojor atum alangtum laso aphuthak konsi ale kelong ma, mate laso aphuthak alanglitum konsi kenahok dun ma, laso aphuthak alangtum aphan lamthe isi arju pon sedang de. To. Alom laso kulat along konsi ale kelong pon kon la. Ale, ya, bisi ave, kom hek, arnisi along hajira chelong pharo isi, penge phokep tik. Tangte kote la aphrang laso la anerlo porphai baji hini laso ingkir ke aphrang ke nanglitum ko-an ale kelong kan so ya? So abang ke methang hajira do ke pharo hini, penge pharo thom do. Non abang laso corona klang abang ke hajira avepinlo. Arnisi along phokep bak, ate pharo isi bak anchot. La nanglitum laso la kulat chobidun pen non malom kopi pilo kesung kephu pon nang nang lo. So hem ta asau kadora dolo, anke methang ta avarsai ave. Isi bara juthulang. Nanglitum laso kulat kebi pen non penang an nanglitum la kilos asonsi nangtum chethek ponlonglo. Laso aphuthak pen dak sorkar pen kopine avarsai kelong aphan mate kerap kelong aphan nanglitum pe chuning son do ma? Oh, asau nangrapji aphan chuningrilo. La nanglitum ladak kulat chebi pen kedam ke abang sa kopine kesung laso kesiksak kopon kopon ba? Kesung abang ke ahopen do, ahopen abang asau do he. Non laso corona nanglerok pen hedi, la non baji isi pen ingkir nangkok menote. Laso angbong pen rat ko-ansi nanglitum nangchitu dodolo dak lo. Chu bang bang. Jo, bang pho, bang ke bak la ansi do choji. Nangchoji aphan ke bang ke. Langdam pulo langte la non abang ke nanglitum penang an kilos dokoklo pulo so aphuthak ke. So aphuthak kilos ke dolo, ni ale chelonglepinlo non along ke. Diphu arongsopi auto rickshaw along banghini vet monit kethap pon longchot lapen anerlo porphai isi ansi kevek longchot ajok jangthu ador keso pen pusi auto rickshaw katevar atum pen ta kaningri pon. Hala, non kebon ke netum mane de la, kebon ta bon ta pranglo netum ta gari ta vek long hoi tilo mane si netum ta yo bhara sara ta monit ta thap pon longle banghini vet amatsi netum ta gari kevek ta chobosai monit ta titilo. Pen netum ta la malik aphan ta pinangkok titi mati. Lasi. Pen la aphrang lockdown de aphrang ko-an kacheprek ke? Non ke ale abang ke avelo netum abang ke ale ke mane gari si vek longledet titilo mati. Anke non ke achul non ke 2 baji an pu nang ako baji isi pensi non ke kangkir dokoklo lasi netum kevek longte lasi ale abang avedetlo non abang ke. Lang. Lasi. Te non arnisi along ko-an kelong pen ta? Non ke arnisi along netum ke jangthu kethaipo, jangthu kethai pen ulaipo pen pharo isi hini bak netum lason dopo. Pen la ta netum dak gari malik aphan dolang, pinanglang dolang. Lasi netum ale itum non abang ke. Lang. Te non nangtum la kevek bom ahut ke la police atum than nangpasiksak selang non abang ke? Non ako ke nangpasiksak siksak si tame kethap long ke la banghini si thap long choji pusi nangkepu. Lang. Te ador aphrang ador si en ba non ante apa pat chetla? Ador ke aphrang kipu ke police abang en chen pusitame bang. Diphu arongsopi ahithi along arnivang ta Karbi nimarli atum han parvo kachojordunver atum aphan Diphu Matipung atovar lapen Lurulangso an katerek-et ajok kedam kevang kahelo chot kali, non malom anerlo porphai isi pen lote kulat kebi longledet ajok han kachonam atum ing-arveng nangne-etlo pusi han kachojor nimarli atum pen kaningri pon. Aphrang ke bojar ta ingpupo, inut banghini monit vangpo hadak abang ke nang. Tame lapu Surbong muna nangtoidet pen ke arni keso. Kedo thai ta ave, anke han ta kekreng. Arnivang ason kalilo, non ke kachilut thulo. Punji apoisa ta. Aphrang ke ko-an non? La pine pine chokhrotpo, pharo isi hini ke ale do he. Non ke ale lilo, la methang poisa ta kachilut thulo. Ke ke bari arlo ahan ahun jorpo, osomar ke chepangreng nangkok mati. Lasi bari arlo ahan ahun sitame churipo, arni keso kesa sita do nangkok. Bojar. Serlibon Timungpi po. Serlibon Timungpi. Nang methang lo ma dukan ke? Nangtum dukan lo ma? Kali lake nepei adukan netum kehon pincha. Koson kejor kelang bang? Kan bidun ke? Te bojar kebidun ahut ke, ko-an kedang nang hadak ke? La-an chitu kathe. Kalang ba? Te lo ke charli bom lang ba? Charli bom la. Kalang ba? Ko-an angdeng lo? 7 angdeng la. 7 angdeng lo. Koloso school lo pori? Arni keso pen ret pen anke ali mase ave. Muthe hem dokok lote ingtim ingthu aphan ta longle pu aphan chol. La hem dokok lote anke dak vangpo sakep ingkoi lapu pharo isi hini lason longji aphan si nelitum ta vang pen. Si hadak arlo si nelitum kaike jorbom he. Dak main market along si jorbom tame. Tumi pen ta nelitum ipudunlo la town committee atum aphan he. Nelitum aphan dak nangpadolong non puta latum ta nangpadolongledet ya lo yon. Ta hadak ta arlo ta kejor atum do. Ke nelitum e non kedo kelo so kalilo lason lo. Hadak nelitum arlo kedo tahai di. Abhara pensi kedo allotment ke-entang mati nelitum ke. Anke chuning a-lockdown ta ko-an ne nelitum lockdown ni sek abhara ta nelitum aphan hadak nang-endet. Anke lasi non ta nelitum abang hadak ta dolongle, anke poisa ta anke mo allotment apoisa ta anke nang-enlepo. Lasi, anke karkok ta chiklo jon along pharo isi. Achiklo jon abang pharo isi chuning ta kedamtang a-lockdown an ta nelitum aphan karkok adam ta chiklo jon ta nangmap me. An lapensi non hala dukan abhara ta nangmap me pinlo. Pon thu nangji ako menam nangchinghon thu nangpo. Anke dak le kebi tekang ale anke non nelitum min kesung abang ke hedi. Hadak dukan allotment abhara abang ke non nelitum aphan hadak nangpadolongledetlo mati di. Lasi hadak kedolongle apot abang ke la non kebon isek, lockdown isek abang dolongle pulote halaso abhara abang ke nang dukan abhara abang ke chiklo jon abang ketu apot abang nang-en-edet asonte pusi nelitum abang ke chiningridunlo. Laso kapinkhat pon atengsi hem konglong ta phan thomkep ansi thapon longchotji pu Diphu arongsopi pen arnivang kachelatver hem konglong anta pachangruilo. Jangthu ador keso pen pusi pherangke athengno ningjepon. বাছত এতিয়া বাছৰ ছিট হ'ল 42। এতিয়া 30% নিবলৈ গ'লে আপোনাৰ হয় 13জন মানুহ। 13জনত যদি 200 টকাকৈও যদি ভাড়া হয়, আপোনাৰ হ'ল আপোনাৰ 2600 টকা ভাড়া। তেল লাগে এতিয়া আপ ডাউন আপোনাৰ 5200, বাটত টোল গেট আছে, তাৰ পৰা আপোনাৰ হ'ল আকৌ ষ্টাফ আছে তিনিজন, তিনিজনৰ হাজিৰা আছে, মালিক আছে। এতিয়া আপোনাৰ 13জন মানুহ লৈ আপুনি চলাব কেনেকৈ গাড়ীখন? এতিয়া যদি তাতকৈ এজন বা দুজন মানুহ অভাৰ উঠাব, তাত আকৌ বাটত MVI বা পুলিচে ধৰিব, ধৰাৰ পিছত তাতকৈ ফাইন কাটি দিব, চালান দিব। এতিয়া সেইবোৰ বিষয়ে যদি আপুনি 2600 টকাত যদি আপোনাৰ 3000 টকা লৈ ফাইন কাটে, এতিয়াতো লছত থাকিব। এতিয়া তেলৰ দাম নহ'ব, একো নহ'ব, সেইকাৰণে গাড়ীখন অফ কৰি থোৱা হৈছে। তে চৰকাৰৰ পৰা যদিও ডাবল ভাড়াটো যদি কৰিব দিয়ে, তেনে গাড়ী চলিব, যদি নিদিয়ে গাড়ীটো চলাব নোৱাৰিব। মালিকে টকাটো ইয়াৰ ওপৰত মানে নহয় আৰু মানে। ইয়াৰ ওপৰত ভাড়া একো দামটো নহয়। কিমান? এনেই একচুৱেল এনেইতো আপোনাৰ এতিয়া নগাঁৱতো 230 হয়। 230 যদি আপোনাৰ যদি এতিয়া 300কেও যদি ভাড়া ল'ব দিয়ে, তেনেহ'লে আপুনি কিবা এটা চলাব পাৰিব, নহ'লে চলাব নোৱাৰিব গাড়ী। এতিয়া আমি এইখন গাড়ী নিলে বাটত কম নাই কমে গাড়ীখনত ডেইলি টকা 6000 খৰচা আছে। আচ্ছা, লকডাউনৰ আগত কিমান আছিলে ভাড়াটো? একদম আপোনাৰ লকডাউনৰ আগত আছিলে আপোনাৰ 200 টকা মানে আছিলে, তো 30-40 টকামান বাঢ়িছে। এতিয়াতো 40 টকা বাঢ়ি গ'ল মানে, না? বাঢ়ি গ'ল, এতিয়া আকৌ এতিয়া আপোনাৰ ডাবল ভাড়া ল'ব নোৱাৰে, প্লাছ মানুহ আকৌ মানে অকণমান এইটো কম নিব পাৰে। এইখন গাড়ীটো লাইনত লগাইছিল, এতিয়া লাইনত যাব নোৱাৰা হৈ গ'ল। 13জন মানুহ ভাড়াৰ কাৰণে। এতিয়া নগাঁৱলৈকে আমি 13জন মানুহ উঠালেও আমাৰ তেলৰ পইচাও নোলায়, ষ্টাফ পইচাও নোলায়। এতিয়া আমি যেন মালিকক আহি কিনি গধূলা কম, "দাদা, আমাক তেলৰ পইচা দিয়ক।" মানে যাবি কেনেকুৱা? ক'ত পৰা দিম? মালিকেতো ক'ব লাগিব না, আমি মালিকক কেনেকুৱা বিচাৰিম, তেলৰ পইচা দিয়ক, কিবা পইচা বুলি? কওকচোন। এতিয়া চৰকাৰে যদি এইটো কৰে, 50% দিছিলে, সেইটোৱে ভাল আছিলে। যাওঁতে 4000 পাইছোঁ, আহোঁতে 4000 তেলৰ পইচাটো ওলাইছে, মালিকে ফ্ৰী গাড়ী চলাই দিছে। মানুহৰ প্ৰব্লেম হৈছে, কিবা হৈছে। আজি চাওক, এইয়া ভণ্টি, দাদা চব ৰখি আছে, ঘৰ যাব লাগিব, কাৰ না কাৰোবাৰ কিবা এটা প্ৰব্লেম থাকেই দাদা। কিন্তু আমি ক'ত পৰা পাৰিম? এই 30%, 15% দি আমি চলাব নোৱাৰে নহয়। তে আপুনি 230 টকা ভাড়া, 200 টকা দিয়ে, কিছুমানৰ পইচা নাই ক'লে আমি কি কৰিম এতিয়া? মাৰপিট কৰিতো পইচা ল'ব নোৱাৰে। এতিয়া মালিকক আমি যেন ক'ম, দৰমহা দিয়ক, কিবা দিয়ক, এইটো আমি ক'ত পৰা ল'ম কওকচোন? সেইটোৱে আমাৰ সমস্যা। এতিয়া আমি মালিকক দৰমহা কৰি, আমিও দুখীয়া মানুহ দাদা। মালিকে গাড়ী চলিলে টকা দিব, মালিকেতো ঘৰৰ পৰা মাটি কিবা কৰি কিনি গাড়ী কিস্তি দিব নোৱাৰে, আমাৰ হাজিৰা দিব নোৱাৰে। তিনিটা মানুহ 200কে হ'লেও 600 টকা দিব লাগিব। এতিয়া আমি 13জন হিচাপ কৰোঁ, যাওঁতে 13জন, আহোঁতে 13জন, 200 টকা ক'ত পৰা দিব টকাখিনি? মালিকেতো আমি পইচা দিব ন। তহঁতে আনি দিলেহে মই দিম, তহঁতেহে মালিক বুলি চিধা ক'ব মালিকে। এই আমি চব ৰখি আছোঁ, এইয়া চাওক, ভাই বন্ধু চব ৰখি আছে, আপুনি চাওক, মালিকৰ অপেক্ষাত ৰখি আছোঁ, মালিকে আহিলে কি কয়। এতিয়া আমাৰ ঘৰত চাউল আছে নে নাই, এইটো বুজিব লাগিব। 50% দিছে, আমাৰ চব ভাই বন্ধু চব ৰখি আছে, মালিকবিলাকক দিবতো উপায় নাই না, সেইটোৱেই আৰু চৰকাৰৰ তাত।